11 listopada dla nas to święto niepodległości, ale na świecie dzień ten obchodzony jest jako święto zakończenia Wielkiej Wojny, czyli I wojny światowej. Na terenie Nowej Huty zachowało się kilka cmentarzy wojennych z czasów I wojny światowej. Były one stawiane po ofensywie, która była na Kraków pod koniec 1914 roku. Początkowo żołnierzy chowano w prowizorycznych grobach, a w roku 1915 wybudowano solidne monumenty. Znajdujemy się na cmentarzu w Mogile, gdzie wydzielona część jest przeznaczona właśnie na kwatery wojskowe. Te kwatery projektował Hans Meyer. Taką bardzo charakterystyczną cechą jego twórczości są żołnierskie czapki na dębowych liściach. Tutaj, na tym cmentarzyku, pochowani są żołnierze, którzy bądź zginęli w walkach pod Nową Hutą, bądź zmarli z odniesionych ran. Na obrzeżach Nowej Huty, w Górce Kościelnickiej, pod kościołem, znajduje się kolejny okazały grobowiec. Pochowano w nim 42 żołnierzy, którzy w grudniu 1914 roku zginęli w okolicach pobliskiego Kocmyrzowa i Dojazdowa, bądź zmarli w Pałacu Kościelnickim, gdzie wtedy znajdował się szpital. Także ten monument ma charakterystyczną żołnierską czapkę, ponieważ, tak jak i poprzednie, jest to dzieło Hansa Meyera. Niedaleko Górki Kościelnickiej znajduje się miejscowość Czulice. Tutejszy dwór został zniszczony i splądrowany przez rosyjskie wojsko. Niedaleko dworku, w polu, znajduje się niewielki monument. To kolejny grób żołnierski z czasów austriackich. Leży pod nim 16 żołnierzy, którzy zginęli w listopadzie 1914 roku. Pamiętajmy, że w armii austriackiej, no, oprócz Austriaków, Polaków, walczyli także na przykład Rusini, Czesi, Słowacy, Słoweńcy, Bośniacy, wszelkie narodowości potężnej austro-węgierskiej monarchii. Austriacy mieli ideę, żeby uczcić każdego żołnierza CK armii, nawet jeśli by to była pojedyncza osoba, pojedynczy grób. W takim wypadku stawiano niewielki cokół z orłem. I taki właśnie orzeł znajduje się w Karniowie, niedaleko Czulic. Jednak tu w tym wypadku nie leży pod nim pojedynczy żołnierz, tylko aż 10. Czy to dobrze, czy źle, tak usypiać we mgle, szeptać wieści pośnieżne, podzwonne, spóźnione? Czy to dobrze, czy źle, snuć się cieniem na tle kołującej śnieżycy i epoki przyćmionej? Projekt Anawa i piosenki Marka Grechuty są takim wyznacznikiem już nie tylko jakości, ale też takim, taką bardzo znaczącą częścią polskiej kultury, która być może nie jest wszystkim znana. No i należy to promować, to są świetne teksty, właściwie poezje do śpiewania. Napisane bardzo sprawnie, w tym sensie takim, że to się bardzo dobrze śpiewa, bo to niby są wiersze, ale one podlegają takiemu rygorowi też piosenki, że to musi być wszystko dopasowane pod względem rytmu i tak dalej, ale to się, tak jak powiedziałem, świetnie śpiewa. No i to jest takie wejście trochę do dawnego świata, do takiej estetyki, której dzisiaj na próżno szukać. Przede wszystkim oryginalność, która nie była wzorowana na żadnej muzyce, która w tym czasie powstawała, czyli na czerwonych gitarach, na niebiesko-czarnych, na niemenie. Nie było wzorowania na, przede wszystkim na muzyce zachodniej, która zawsze wielkie piętno ma na piosence. I ta oryginalność
świadczy o tym, że ci ludzie wtedy, czyli Jan Kanty i Marek Grechuta, bawili się muzyką. Powiedziona mówi, że Karol co jechać chce i mówi do mnie tak jak do ściany. I o to wcale chodzi, że karocy nie ma, nie. Jestem trochę wtedy zaplątany, bo w ogrodzie rośnie plącze, w dzikim winie świat się plącze. Bo w ogrodzie dziki wino, kto je tutaj siał, dziewczyno? Bo w ogrodzie rośnie plącze, w dzikim winie świat się plącze. Bo w mym domu dziki wino, kto je tutaj dał? Hey! Powiedz to za siebie nam, dzikie wino, może zrozumiałaś ty. Hej dziewczyno, powiedz kto zasieje nam dzikie wino, powiedz kto je dał, no kto. Hey! Powiedz kto zasieje nam dzikie wino, powiedz kto je tutaj dał. Powiedz kto zasieje nam dzikie wino, powiedz kto je tutaj. Nie ma się czego bać, nie ma się czego bać. To tylko księżyc idzie, srebrny w chustach braci. I tylko cicha trawa, trawa wśród kamieni. Wiesz, ludzie, ludzie są dziećmi dużymi. Błękitne szerokie okna, jasne smugi od lamp. I twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam. Błękitne szerokie okna, jasne smugi od lamp. I twoja postać, jasna postać, taką cię znam, taką cię znam, taką cię znam, taką cię znam.